bikin goreng telur sama sambal. Yang nggak jadi tidur jam 10 ya? Tadi. BBD tuh. Oh BBD. 10 tidur ya. Ini belum mandi. Besok hujan ya, baru mau begini. Sekarang liburnya barengan semuanya. Besok ke taman dia. Gimana supa? Besok nggak hujan. Wah, serang. Mau ke gimana supa tuh? Mana? Lepek nih jadi. Bersih banget. Mau ke sini ya? Ada bunyi. Aku tunjukin yang ada ini tuh, bunga-bunganya itu. Aku udah. Itu mana? Mana?
武田の力を存分に見せつけよ。生きるために来たか。ああ、来たか。仕方ない。鋭く素早く終わらせる。それが情け。松永軍の死神部隊、そう呼ばれている。一人減ったら二人減ったら二人足す。三人減ったらそこで終わりだ。仕方ない。今日が落日か。いやはや K は強いな。恐れ入った。強すぎた。計算外だが、まあ問題あるまい。明日は我が身だ。気をつけるとしよ諸君らにどれだけのことができる。有象無形の体も所詮はこの程度の器だ。物事の善悪は後の世が決めれば。悪いな。あんたにはここで死んでたった一人を相手に何たるざまだ。みんな力を合わせるんだ。人は自分のためなら何でもできる。俺もその一員。実は K のことが嫌いなんだ。すまない。
道を開け、我らが大将のお通りよ。腰までどうせ人はすぐに死ぬ。どうかあやとり心の中に隠してそれのことだ。あんた、この世の誰よりもおっかないね。私が良い人間だったという結末などないよ。バカども。そっちの騙し合いは苦手だな。あんたが何考えてるかは知らねえけどさ。いやー、すっきりした。屍は残さない。だよ。そう決めているのだよ。だよ。終わった戦はさっさと退散。じゃあな。